5 burung dengan kicauan termerdu. 1. Nightingale dapat menghasilkan lebih dari 200 jenis suara berbeda dan kicauannya sering dianggap sebagai salah satu yang paling indah di dunia. 2. Canary terdapat berbagai jenis kenari yang memiliki kicauan khas, menjadikannya sangat populer karena kicauannya yang jernih dan melodis. 3. Blackbird dengan suara kicauan yang merdu dan kaya variasi, menjadikannya salah satu burung penyanyi terbaik. 4. Lyrebird mampu menirukan suara dari lingkungan sekitarnya, termasuk suara burung lain, binatang, dan bahkan suara manusia. 5. Wood thrush memiliki kicauan yang sangat indah dan sering digambarkan sebagai suara ganda atau echoing flute.